Malam itu, hujan deras mengguyur desa kecil di pinggiran kota. Rumah tua yang ditempati keluarga kecil itu terlihat sunyi. Di kamar kecil berwarna biru, seorang anak laki-laki bernama Budi, 9 tahun, sedang berbaring di tempat tidurnya sambil memeluk boneka kesayangannya. Namun, malam ini terasa berbeda, terlalu sunyi. Budi membuka matanya perlahan. Hujan sudah mulai reda, tetapi suara aneh terdengar dari bawah tempat tidurnya, seperti suara bisikan lembut. Budi berbisik pelan pada dirinya sendiri. Suara apa itu? Ia mencoba memejamkan mata lagi, tetapi suara itu semakin jelas. Suara misterius berbisik pelan. Budi, Budi, amin sama aku. Budi terdiam, wajahnya memucat. Ia menarik selimutnya sampai menutupi kepala. Budi gemetar, berbicara pelan. Siapa itu? Aku pasti hanya mimpi. Namun suara itu terdengar lagi lebih dekat. Suara misterius. Budi menahan napas, tangannya gemetar memegang bonekanya. Dengan ragu-ragu, ia mengintip ke arah lantai di samping tempat tidur. Budi berbisik cemas, tidak ada apa-apa, tidak ada apa-apa. Ia berusaha meyakinkan dirinya. Tetapi tiba-tiba, suara kuku panjang menggaruk lantai terdengar keras. Budi menjerit kecil dan langsung menutup mulutnya dengan tangan. Budi, suara bergetar. Siapa kamu? Pergi dari sini. Aku hanya ingin bermain, Budi. Kenapa kau aku? Lihatlah aku. Dengan perlahan, Budi memberanikan diri menunduk ke bawah tempat tidurnya. Nafasnya tersengal-sengal. Ia melihat sesuatu, dua mata merah menyala, memandangnya dari dalam kegelapan. Budi menjerit ketakutan. Budi segera melompat turun dari tempat tidur dan berlari keluar kamar sambil menangis. Budi memeluk ibunya yang sedang tertidur di ruang keluarga. Ibunya terbangun kaget. Ibu mengusap kepala Budi. Budi, ada apa sayang? Kenapa kamu menangis? Budi terseduh-seduh. Ibu, ada sesuatu di bawah tempat tidurku. Matanya merah. Dia ingin aku bermain dengannya. Aduh Budi, mungkin kamu hanya mimpi buruk. Yuk, ibu temani tidur di kamarmu. Budi menggeleng keras. Tidak, jangan ke sana ibu. Ada sesuatu yang jahat. Ibunya terlihat ragu, tetapi mencoba menenangkan Budi. Ibu dan Budi kembali ke kamar. Ibu menyalakan lampu dan melihat ke bawah tempat tidur sambil tersenyum. Ibu, Lihat Budi, tidak ada apa-apa di sini kok. namun ketika ibu berbalik, wajahnya berubah pucat. Dari cermin di sudut ruangan, terlihat sosok makhluk mengerikan, berkulit hitam legam, mata merah menyala, dan kuku panjang sedang tersenyum lebar ke arah mereka. Budi berbisik ketakutan. Ibu, dia ada di sana. Dia melihat kita. Sejak malam itu, Budi dan ibunya meninggalkan rumah tersebut. Rumah tua itu tetap kosong. Namun beberapa orang sering melaporkan mendengar suara aneh dari dalam, seperti suara anak kecil yang memanggil dari bawah tempat tidur.